Өтекінінен эфирге сонуннар студияға Виктория Федорова үлелебін. Сахасыргер бұл аспыт неделі ұстата коронавирус ұры татарғанытын ұтары аты ерген кейіннерігер ағыр сердерге мағығынларға барыта 901 рейдетерілінне. Административны қамығы өліхеттері тұстағы бейдемістівелері кітті республика сүрбөй сұлуғығар уанны қуаратығар, жан тарғаматын тұғығар жон мерені түхе тұтығарын көрді. Ол егер қолабыр жокускайға 915 берберке барда 10-тон 366-та аты ерген кейінігер. Түрдіңіхе уапсастыбаны ағыр сердерге бейе бұтавой үңінің ұрар терілтіға уанна 1 фитне. Скинья болла. Бути мигар 16 административный протокол толор дулар серетер өйдөтер кепсетини ыттылар. Оттон бүтүн республиканын лакка сыппара будан элбях. Вовсая үс предостережение оголонна, уанагас комиссионный осмотр акта тан оголонна, беханагас административный правонарушение протокола, хюбекки административный дело сукка ыттылынна. Күн бүгүн түрдүн хэтте дело судан корреллен турар, барта алтахюс бюхентет профилактической кепсети ютылынна. Аны коронавирус көрдірүйте. Аспыт суқы хегар саха сергер ағуан 5 кехи ковидка сутылынна. Мантан бюхен кехите жокускай гығырыйды. Өссі 16 улуусқа коронавирусынан ғалджи бәлетенне ордук мен ханала сулуғығар сутылуы гүз. Бұтығынан дұробия харыставлан министре Елена Борисова етер. Несмотря на то, что с 19 апреля были усилены ограничительные мероприятия указом главы, к сожалению, мы видим, что результат сегодня по республике не тот, который мы ожидаем. Поэтому еще раз призываем всех к дистанцированию, ношению масок. Что касается праздничных дней, то уже объявлено по всей стране, что с 1 по 10 мая во всей стране это будут выходные дни. Режим проведения первомайских мероприятий и 9 мая определен как онлайн. Поэтому я думаю, что буквально в среду будет дополнительное заседание оперативного штаба. Под руководством главы будут вынесены дополнительные меры, значит, и приняты определенные решения, о которых мы чуть позже вам доведем. Оттон хорона жаңыттан өрүттүбү жон анал эрчилиине оңорон аппараттарга эмтенен эттере сийнере түргендик боргүр. Спортивный медицина көмөтүнөн эмтир кийин жокускайга өлөлөбүдө бэхэ сыя болла. Сетиниттен аламанны 300-тен такса кихи кийирен урупку чөлүгөр түстө кинелер бастаан кирелдергер агылыр кыратык хамсаналар да сенияэлере бүтөр буолара. Маныха хас бийдийлергер эмчиттер араас неманы аныыллар. Сардаңа уотунан курдаттыгар аппаратынан ыырыны хаптаталлар эти хааны илбиен туругу тупсараллар. Цыгун йога хамсаныллар оңорон холкутук тыынар болаллар. Ковид жаңа тыңанера мөлтөппөт олох сүйбүт ыры көбөн келер сүрөх сүхөх ыры тебергир ону икки неделе курдук кийине эмтииллер көрөлдөр истеллер. Бастан пациент состояниетин көрөбүт, кени сопутствующий ырылар элбек боллагына лишерный физкультураны олорун эрен индивидуальный занимайся гыналлар, массаж ыттабыт с перкуссионной, онна физиотерапия туттабыт. Физиотерапияга основном магнитотурбатрон туттабыт, магнитотерапия, ол магнитотерапия тыңаларгар уларыйбыт, уларыйлар кытчатар. Майбра некоторыгар устужоннор онно сколу веренетчилере улуускайан ныллара хаатчахтаныя. Верех министр Михаил Сивцев сухал штаб муннягар верех кыгаларгар хаатчахтыр мере күйске тутухуллуақтағын аян сырыяғы яқтағын айда. Бүкіннерге республика тас өттігер сылджыбыт верех айгетін өлехеттере веренетчилер онна устужоннор джиағы олар уақтағықтарын Михаил Сивцев етер. Санатабын бойнене верех терелтелерегер масывай терехінлері боппуттара. Республика күнін көрсейіл Дарханайсы Николаев үлі бастыңнарғар өрілі абығыға майғыға дойду, саға сирен сударыстыванны нағарадаларын тұттарды. Чуалан қамсығы төрілілер бір астарға, ұстық кемне оңырын тахарыны тоқтоп-потоқ тұру үліхі жоны білетеді. Кенелер орталығығар саға сирен народны поэта Наталия Харлампиева, Платын Ойынскай атынан сударыстыванны беременіла, кені өр сылларға сұриятшылар союстарын салайын келлі, етеніне литератураға, нұроттар доғырду сығынларығар сүмкен өлі жан бар болан саха сере тойдуга бастыңнар кеккелерге сылжар диен тоголон белетеди. Төбилен турар мен мактанабын, бу мен үлем манны күдүктүк саналамадыгар. Онна өсө мактанабын хеги бир хамы кыржагас айыр союз бутун халайыр үлебер мияха өбүл болар жаммор. Бүгүн Балатан Оюнскаятынан Улахан Бехир Республика бүткөсүдарсына премиятын тутан тураммын. Этияк мен барабын
хрюячылар, саха хрюячылар, меджин роттарын кыттайдилер. Онна ол мен көксевер турар улу күліктер. Иннекетін да оннық боларын әрейлер. Оны бүгін лелихілер саха хрюячылара түхен берек пітсуа демен мен әренебін. Бежарктах Джонахсана Кюннетель Битурар Чуалан или Ненерулустарагар Барта Тхинчаттан Тахсаки Хибелетенне. Тысирин Лохтохтора Араси Денибахалан Нехиленьяга Унге Эльбех Кюрминуроллар. Бюдейдэх Лохтого Василий Колесов и Детнен Сваршик Верехтех. Баларин интернет-ситиминен Тимириту Курутар или Станогун Сакастанелан, Билигин Джон Сакаханан Арасон Хоктору Омурар. Диета Ханага Барота Тансагалан Скамейка Ларга Сахалы Огордаргатия Мандырдан Омурар. Антон был сыном, блин, сага алачу уламан, блин, хатан, блин, дёнга улахан космической гене пеппин, нам он бьем, блин, доходом дьякий карьер болар, там был сага алыкьяха, там ли юрени я пеппала якуту. Василий Джаргын сайыннаран уханарган аллах, дже туттан кенеттер бағылах. Оттон Роберт Эфимов элден кемигер маханан уханар. Сахалы чораун кытыя оңырутынан икі тыхынча уансаллахтан жарыктанар. Гарахын бир муннугар анал станокка сахалы ихит бұхытын тахатын оңырын тахарар. Онтон салгы аютын бичигін жетігер оларын түхерер. Оңхуктарын куаракка келдерін мағығынға туттарар. Күні бұхамия олар оған. Бир чораунча ча А так, говори, иди. Так, это будет хирая, так, хайнер, так, хайнер. Бүгінгі күнгі елінің арылуыстарыгар бәйжарықта жонақсаңа түхінші сүрбет түйет кейе қатеннесті. Орионнар кәрділарынағы төрдіс нөмердәқ нолог сұлыс патын көрдір үйтінен бастығы кібарталға саңа системанан мөліентен тақсас олқобай нолог ағылы бұтыттан ағы сүйе бүджекке кірбет. Бұ нолог көріңін жөн бігіреті. Доходтарын, нологтарын төлір болулар. Урку кемге хачақтағын бар болуғана, білген ағыстық арас көрін үміне оңырыр болулар. Консультацияны күн ақсын бере тұрабыд, регистрацияланын бағалақтарға көме оңырабыд. Саған алог көрінгі страховой сұнығы төліүрттен алог декларациятын түйеректен басқолыр болан бей жарықта жоңы ордық табығастақ. Манайқа бір сүрін ирдебілінен анал сығыры көметінен ұлбытты қоуды көрдерін налогу ұй сүрбе 5 жығылатын ағарды баққа төліүрттәқтір. Вячеслав Санников, мәне қағалас, бүтейдәқ, мая. Таттылуғы ғарбағыны қағайыстывалар сударыстыва анал программаларын көметінен ұнақ сүйіғақ санын әлбәтерге үлелігелер. Маныға үйд бұлана оттур құдуға сірі сайлық бұпруға сытытық тұрар. Сихілі келер материалға. Таттылуғаты қағайыстыватнан жарықтанар ұлыстартан бір бастын көрдірілі. Оларын бүтіхік 10 сылы ұлан көрдіғі ұнақ сүйіғақ саны күтчіре бәлетенер. 2 тұхынчы 10 сылдағы 10-ағыз тұхынчы 304-дің 4 төбе барабет болығына аспыт 2 тұхынчы сүйірбе сылғы 14 тұхынчы 207-дағы тәңнеспет. 2 тұхынчы 10 сылдағы бағыны қағайыстываларға 5 тұхынчы 917-дің төбе барабелетенмет. Оттан аспыт сылғы 3 тұхынчы ағы 195 бол бұд. Сылайы сүйірбетін әлбетер бұланнақ бұд. Онтығы бұтығар болығына көрілдер куота бұд үддәбе. Ол куота бұд бүттағына үйпітін қаннағына бұды иден. Үйтылақ бұд. Матаннановтар білігін алтын ақтары төрен тұрар. Уақ үйті әмсәқтен бұрақты бұд нерейдер қықтарын қолынан сүйрекелен алалар. Оттан сибіне кіргіттар сарсырды әрдеті бәрттен семірікті-семірікті ұтыя сыталар. Ұғалар сырды кен қоң қотонлырғар бары көмелуен үләлейлерін сөбілілер. Уалаттар бұд көме бұғылар, қайтаран алар баттар, араджиялар. Үшкөй бау бұ хейбе хей салқына. Бүрақтар елді шүйдік жайыр бұғылақ. Телефонтан хыңнята бұд. Телефоны ұрын, оның ол қотаннат. Өткен болағына жағы бұғыта басқы хыңня жа төрдіген кәлін тәңі үлілік бары. Қағайыттар сайылықтағын программы лоққы кейлдер дәребінеттен тәйен көк долғы көңіл мәтчетен, үріңілген үрілітен сайын үтетін жәбелі әтібіт дәлілер. Сайылыққа тақарбы болыр ұртан үйппіт өсі әбелі әті дейхім барын. Хамы үр тоқпыт сайын түйін бұпыруға ұнына тұрар. Оның бачаңылы ол бұпырос қылы бар. Бұ құрдық матыннан автар жекергеттері төріл жарығы өрі тұтан 2016 сылдаққа бағаны қағайсы бітерінен үлі үйігер сылжалдар. Төгірік сыл ұстата бір өрі бүлі суақ сарсырды 6 шастан үлілері сағаланар. Парасковеда Таринова, Степана Тастыров, Сақа телевидениете, Татта.
Саха бешеттерилте көгөлөгүнүн улуус кагыттырату сайтта болулар. Бүгүн улуус медиа порталынын аралыгыт саңа сүйрөнү бөрүлө абыга харидылар. Мантанлар республика отутуш улуу күнүнө сонунун олугун жаган сургунан эрсердаппака видео, аудио неманан көрдүрөр хитнелер болууга. Каз бирди улуус себеби сонунун кийинкиге тутат харан ийага, олортон талыллан сүрүннөрө улуус медиа порталга тигилдиктере. Күн бүгүн саха бешет сахалыгын учалытылынан Тюрдун район 2 республика кагытын бешеттен таарыр. Сайттар бит барда бир платформа. Эп, ити бу бир платформа, бир улахан система болар. Ота кит биткихи, ити ихигер төхө багарар биттен бир улус сайттаргар кирен, көхөн төхө багарар кирен, булан көрен истен хөп. Бу ханга обновленный улус медиа, бир улахан медиа ресурс болар. Тох пола турарын, кандык событиялары, афишаны, жонханатын, интервьюлары, тох парка хэка бар, тақсақтақ жанрдар ол бірта бар сайтыргы. Спорт министерстветтин представителлери горный бержигесте араны сайын ытылар манчар он юлларын объекттерин көрдүлөр. Он юлларга 200-ден тақса сужия үлелие. Күрәктеги кламны худиета, хэмэн говара, республикадагы бахлай манчар атынан спорт националы кинин. Директорин собиячыта Иван Борисов. Спортивные тренеры Утацала, начальник Анжела Сипсебе, тренеры Тулеритен, худиалы Улерига, септя условиены тренеры Лерин Белететилер. Судьялар бит ханнал Орохидерин бахарыстывит, иште хехтара, ахи сиддере ол Орохидерегер билге бар булар. Тут судьялар бит хасседа тоустан кейхе алтага хеттега дозрилехтара, тон атсюритетто кейхе 1-1 билдеке битетче программа бахитна. Көрсүгөл бак санаат элине, кабылы камыска көрүндөрө, ок сааты, канна ытылларлары чопчулунна. Остол оюларга ыстарска судьялар Татьяна Капулова, Анжела Андросова, төрүт ок саанын ти федерациятыттан Борис Олисов, олуктуак тренердери эпетнестер жөнү катарек эпеттилер. Судьялар оттон ти объекттер көрөмбарандар туок итегаз быгагаз баарын бу олуктуак терияк мега бедрин этидерин эттилер, үлө хадда барыктаган күрөктегилер барар бередектерин объекттер бөлөмдөрүн хадда булуктактырын бардын сийли ырдыгык бут. Тон олду болдор сен бир кеке бир простор барлар, аны бүгүн муньякка олуктаган мистарсыныкытта сийли кепсетигек бут, баарсык бут. Өсө дагы тон индигитин бул көрүнгөр судьялар келендер ме объекттер бөлөмдөрүн көрүктөрө. Ондан тон теңгел өлөхөн бул спортигадыбытын үдүктөм үгдек бүтенерен эмин. Күрөктеги сердактык мөккөрө соо барар. Командала терехин кайсыктар баракеш төлбеттерин туугар. Судьялар барык хамняларын уруктактар дейт. Терехин кыттылактар би санаан эттилер. Михимандускай михута беддигестак горнай. Бу часка тақсақтақ соломы тетенник, чеген чебдік сылжың, аныңыз кефирге, күрсеу қадерем.